Mugabo mu kugumuka bagumuka bavuga ngo nitumukeneye Samia Suluhu n'umugambwe CCM wiwe. Kibaze ngo ibi biragenda gute, biraherera hehe? Iri ntambara y'akarere twatanguye. Iyi migumuko yo muri Tanzania, bwana journaliste, ni nkuko novuga yuko Abatanzania baguye mu mporera. Ibi rero nivyo bitumye Abakongomani baguma bapfa, babica, babica, babica. Hageze igihe iyi FPR Inkotanyi, ujya mu mugambwe Chadema, wibeshera ko ari wo wateguye ijya migumuko. Buriya no kwibeshera, sibo bayiteguye, kubera yuko iyo migwi igomba gutera igihugu c'u Rwanda, nibo babaremye kugira ngo noneho bereke amakungu n'isi yose yuko imigwi ikomeje kuvukira ku butaka bwa Kongo igomba gutera u Rwanda. Bitazopfa bikunze ko woshobora gutsinda CCM ku nzira y'amatora. CCM yaratsimbataye, yaratsinze imizi, yarashinze imizi. Mugabo u Rwanda rwamira muri Kongo kubarondera, ntiturumva naho barasaniye muri Kongo uko bagenda bitanira zahabu. Ibice byinshi kwijana, CCM iranogera abenegihugu ba Tanzania. Niyo mpamvu iyo bagiye mu nzira z'amatora ikubita ingugu. Hageze aho rero banahashira n'amahinguriro, inganda zo gutegura ajya amazahabu, zo kuyatunganya ku butaka bwa Kongo. Chirombo nawe ati ko mbaye mfise intege nke, umubanyi ari we Burundi akaba yemeye kundindira uduce tumwe n'utundi batarigarurira, reka mfate umwanya mu buryo bwihuse nubake igisirikare bushasha. Ijya migumuko turaza abayiteguye, turaza abayishizemo imitahe myinshi, turaza abayihamagariyemwo Abanyakenya, turabizi. Chirombo aragwaye intambara ya diplomasi, abakubita impfupfu, baja mu biganiro, abakubita impfupfu. Voilà que uyu munsi hageze aho aza arabambura uduce tumwe tumwe mu two bari barigaruriye. Mu Buganda mu mwaka uheze nta manifestation zabaye biyamiriza Museveni? Yego. Hari ibihano bamufatiye kandi yarishe abenegihugu bari mw'ibarabara, abandi n'ubu baracafunzwe. Hari n'igihugu na kimwe bumvise kigira propaganda ngo bamufatire ibihano. Muri Kenya. Turabaramukije cyane, turatanze bwake canke biriwe bivanye n'aho umuntu wese aherereye ariko adukurikirana kuri uyu mwanya. Wewe dushimire umuntu wese ahisemo gukurikirana kino kinyamakuru Art Burundi, urumuhizi, Imana ikomeze kuguhezagira. Rero tutarambiranye, imbere yacu dufise umuntu kumbure tuma tuyagira ibintu biba bigiye bitandukanye, bimwe biba bigiye bitandukanye mu Burundi ndetse no mu makungu, mu karere no mu bihugu bibanyi. Reka tumwakire kandi ubwira kandi ace yongera aramutse abari kwadukurikirana kuri Art Burundi. Turabakiriye cyane. Yego, urakoze cyane bwana mumenyesha makuru ikaze umpaye. Reka ndamutse nk'uko bivuze abadukurikiranye hano kuri Art Burundi. Runo ni urubuga namako kenshi, abantu bo kuri Art Burundi baranzi, turazinanye. Rero nta byo kwisobanura birenze. Yego, murakoze cyane. Turashobora gukubita tubangura kubera ko burya na kino gihe kiranyaruka cyane. Okay, muri bamwe twamenye ku bijanye n'ibintu mwatubwira cyane cyane mu bijanye n'intambara yo mu karere, na cyane cyane tuvuga muri Kongo, aho mwagiye mutubwira uko byagiye bitangura n'uko byagenze, n'ubu mukaba mutubwira aho biriko biragenda. Ariko gushika uno munsi jewe nk'umuntu donc abikurikiranira hafi, niyumviye nk'umuntu ndiyumvira ati perezida wa Kongo igihe intambara yatangura yari mu biki, ko menga akoze ka kantu bavuga ati ko yifutse hatevye, ko yifuze bwake. Yifutse bwake. Tukibaza ati ni kubera iki yaretse umugwi w'iterabwoba ugakora amabi nkajya, ukibaza habo, ukica abantu, ukica abasirikare, ukica abawazalendo, ukonona muri rusangi igihugu, ari aho atekereje ntitwumve n'ijambo na rimwe avuga, ariko tukabona mw'ino minsi mwano mezi umenga arakangutse. Ibyo bintu byanteye ikibazo cyane, mvuga ati Reka nzobibaze umusesanguzi kugira ngo abidusesangure mu buryo bwagutse. Murakoze. Urakoze cyane, mumenyeshamakuru. Ubajije ikibazo kimwe, mugabo kirimo ibibazo byinshi cyane rwose. Kirimo ibibazo byinshi cyane rwose, mugabo ngomba nkoreshe nanjye umwanya kugira ngo ndabyishure. Kumbure si wowe gusa ushobora kuba ufite ibyo bibazo, hashobora no kuba hariho n'abandi bafite ibibazo nk'ibyo. Rero ngomba ngigwe ko ngerageze kubyishura. Uti Cirombo yari mu biki, ko bisa nkaho yikanguye bwakeye? Nagomba ndagutangaze, bwana munyamakuru, n'abasanzwe bari kubadukurikirana, yuko Cirombo atifutse bwakeye. Ntiyifutse bwakeye. Iki nico gihe, iki nico gihe cari gikwiye kugira ngo Cirombo ashobore kwivuna umwansi. Uti gute? Igihugu c'u Rwanda kuva aho kigire mu maboko novuga y'abateroriste FPR Inkotanyi, aho batangiye kuyobora igihugu c'u Rwanda, nico gihe ubutunzi kama bw'igihugu ca Kongo bwatanguye kwibwa. Sivyo? Nico gihe novuga ko abakongomani bari binjiye mu icuraburindi. Nico gihe abakongomani bari batanguye kwicwa, bahogwa ubutunzi kama bwabo. Buriya, bwana mumenyeshamakuru, aba banyarwanda kuba bariko bica abakongomani, ntaco babahora, ntaco bapfa, ntibababa. Wapi, bikenereye ubutunzi kama bwa Kongo. Mugabo rero kugira ngo bashike burya butunzi kama, nuko babanza kurondera ivyitwazo bituma baja kwiba burya butunzi kama. Ndaguha akarorero koroshe cane gose. Umusuma muba muzinanye ntaza kukuba nk'umusuma mutazinanye. Kandi abo basuma babiri ntabwo ubivuna co kimwe. Umusuma muba muzinanye aje kukuba mu nzu iwawe, aza yitwaje ikintu runaka. Soit akubwira ati: "Nari nje kukuramutsa," canke ati: "Jewe vyagoranye, nari nje umpe akadeni." Uko asohoka, asohokana umuzigo. Mugabo yaje kukuramutsa cyangwa yaje gusaba ideni mu nzira nziza. Ibiro nivyo u Rwanda rwagiye rukora imyaka n'imyaniko ku butaka bwa Kongo. U Rwanda kuva rugiye ku butegetsi, nako FPR Inkotanyi kuvuye ku butegetsi mu gihugu cy'u Rwanda, binjira muri Kongo bagiye kurondera ico bise ngo ni interahamwe, aba FDLR. Sivyo? Donc bagifata ubutegetsi, barondeye ikintu cozotuma baguma baja mu gihugu ca Kongo kwiba burya butare. Kanatsinda batarafata n'ubutegetsi. Uyu ni umugambi bagize batarafata n'ubutegetsi, kubera ko barashaka mu vyatumye bafata ubutegetsi. Ibihugu byabafashe mu mugongo kugira ngo bashobore gufata ubutegetsi byabahaye condition: "Mwebwe FPR Inkotanyi mukeneye igihugu, twebwe tugomba tubafashe muronke igihugu, mugabo condition namwe muzoca mudufasha kuguma turonka burya butare bwo muri Kongo." Urumva ni ibintu bibiri. Aya ari amasezerano bagiranye batarashikira ubutegetsi, bakiri umuhari, bakiri abarobere, bakiri mw'ishamba. Rero mu ma planification bakoze planification bavuga yuko bazokugururira impunzi zizohunga inzira ya Kongo. Aho nuratahura? Yego. Urabona mu bisanzwe intambara iteye, nta muntu aba azi yaja. Umuntu yiruka ahamubangukiye, amubera hafi. Sivyo? Ugiye kuraba, bari kwirukira mu Burundi, bakirukira mu Buganda, bakirukira muri Tanzania. Mugabo kubera byari muri plan ya FPR Inkotanyi bakiri mu ishamba, babadirija vers muri Congo. Aha sinzi ko kuratahura. Yego. Bamaze gushika muri Congo rero, baciye bahabwa uburenganzira, nshaka nshire ko ntayegayezwa, bwo kugira ngo baze barafrekanta muri Congo umwanya wose bashaka, igihe cyose bashaka, ikibanza cyose bakeneye cy'ubutaka bwa Congo. Motif ngo bagiye kurondera za mpunzi. Za mpunzi zahunga nizo zaciye zitwa FDLR, interahamwe. Sivyo? Mugabo. Iyi myaka yose iheze bicumita muri Kongo, bidumbaguzayo ngo bagikondera FDLR. Twarabuze umunsi n'umwe berekana aba FDLR bafatiye muri Kongo. Kumbe bizanira zahabu. Baba bagiye kwirondera zahabu, ifeza, amakorota n'ibindi bitandukanye. Ibi rero nivyo bitumye abakongomani baguma bapfa, babica, babica, babica. Hageze igihe iyi FPR Inkotanyi, kubera yuko yabonye ko izo nterahamwe cyangwa abo FDLR irondera itababona, kuko nyine ntanabahari, yaciye yonyine ubwayirema iyindi migwi y'iterabwoba byitwa yuko iyo migwi igomba gutera igihugu cy'u Rwanda. Nibo babaremye kugira ngo noneho bereke amakungu n'isi yose yuko imigwi ikomeje kuvukira ku butaka bwa Kongo igomba gutera u Rwanda. Twararorera igihe iyo migwi basigawe n'igitero ku Rwanda, twarabuze. Mugabo u Rwanda rwamira muri Kongo kubarondera, ntiturumva naho barasaniye muri Kongo uko bagenda bitanira zahabu. Hageze aho rero banahashira n'amahinguriro, inganda zo gutegura ajya amazahabu, zo kuyatunganya ku butaka bwa Kongo. Ayo mazahabu ava muri Kongo yanditse ko made in Rwanda, bayatwarira ba Rugereka, bamwe babaha deal. Ibi rero ntibyabaye kuri Perezida Chirombo, byatangiriye kuri Perezida Laurent Désiré Kabila, birabandanya kuri Perezida Kabila, uyu Kabila fils, Kabila Akanambe, sivyo? Bibandanije no kuri Chirombo. Kuri Chirombo rero niho bigiye kugaragarira, niwe abishize ku mugaragaro. Chirombo mu kubishyira ku mugaragaro nuko yarazi ko igihugu ca Kongo gitunze, igisirikare ciwe ari igisirikare gikomeye, ciyubashe, kanatsinda bari bafise, baranafise, simbwe ngo bari bafise, n'ubu barafise ibigwanisho rutura, ibigwanisho rukomeye bishobora kumufasha guhangana na zirya nyeshamba. Zirya nyeshamba ni umugambi zateguye kuva kera cyane, zateguye kuva kera cyane. Barabonye yuko bagiye guhinyuka, kuzokama baronka zahabu bitwaje ngo FDLR, bizohava bihagarara. Noneho kwa kuntu batanogerwa, batanyugwa, baca bakenera ahubwo yuko hajya bakura zahabu bahiba, habe ahiwabo, habe ku Rwanda, habe u Rwanda. Bya bindi umukecuru hato uruhindu ahita mu ruganda, nibyo bace bashaka gukora. Ibi rero nibyo Chirombo yaciye avuga ati ntibikunda yuko ni metero imwe ni santimetero imwe ya Kongo ivako, ntibikunda. Ibi abivuga yisunze ko afise igisirikare gikomeye. Izi nyeshamba nazo ziti urahumba, kuko zizi yuko atagisirikare Chirombo afise. Niho rero intambara zatangura, ukumva ngo agasagara kanaka kafashwe, na Chirombo bikamutangaza, mfise igisirikare gikomeye, mfise indege z'intambara, bafata igisagara bigenze gute? Inyuma y'imisi 2 akandi gasagara kafashwe, nyuma y'imisi 3 akandi gasagara kafashwe. Tshisekedi niho yashira ubwenge ku gihe, aca yegera mugenzi we w'igihugu cy'u Burundi, baja hamwe kugira ngo barabe ingene ibintu babishira uburyo. Tshisekedi rero amaze kubona ko atagisirikare afise, igisirikare yishimiriza, kumbe cari caramaze kugugwa kera na za nyeshamba. Aca akora umukenyuro wo kurundi rwego ziriya nyeshamba zitari zibaze. Buriya niyo mpamvu bavuga ko abahinga babiri iyo bokeje inyama ntisha, ihena irazigira, ihena irazigira. Niko kimeze. Umwe akata kamwe, undi agakata akandi. Urumva? Bagira ngo nabo banekane, bakanekana, ntibamenye ko yahika dore inzigira. Niko byagenze rero. Izi nyeshamba zavuga ziti: "Twe turafise ibihugu rutura bituri inyuma." Igisirikare ciwe niko tugikontorora. None atugira iki? Cirombo nawe ati: "Ko mbonye mfise intege nke, umubanyi ari we Burundi, akaba yemeye kundindira uduce tumwe n'utundi batarigarurira, reka mfate umwanya mu buryo bwihuse nubake igisirikare gushasha, abaguzwe ndabakuremwo, nshiremwo amaraso mashasha." Mugabo b'ikiruko imbe ndagwana intambara mu rwego rwa diplomasi. Cirombo rero aca bikora uko. Abakugwana muri diplomasi, Abarundi n'imvukira z'Abakongomani zikunda igihugu cabo, ziyise Wazalendo, baca baja ku gico bita mur, barazibira. Baravuga bati: "Ntitubataka aho bari, ubwo bushobozi cyangwa ubwo burenganzira ntabwo dufise. Reka tuzibe aho batarafata, ntibahafate." Magingo Cirombo ariko aragira iki? Araforoma igisirikare. Kandi ariko aragwana intambara ya diplomasi. Cirombo aragwana intambara ya diplomasi, abakubita impfupfu, baja mu biganiro, abakubita impfupfu. Voilà que uyu munsi hageze aho aza arabambura uduce tumwe tumwe mu two bari barigaruriye. Niyo mpamvu ndakubwiye nti igihe cyo kurwana ni iki ku nzira y'umuheto. Nta gisirikare yari afise, mugabo uyu munsi igisirikare aragifise. Nibaza ko ncishije muri make kugira ngo mushobore gutahura iyo byavuye, iyo byazananye n'iyo biriko biraja. Uyu munsi rero ndagutangarize yuko ejo hahise, mardi, hari ubuce bwinshi leta ya Kongo yigaruriye ibifashijwemo n'igisirikare c'u Burundi. Ahantu uvuga muri territoire ya Fizi, aho bita za Biraro Mbiri, za Mikenge, hari uduce twinshi bigaruriye. Bariko basatira bagenda aho bita muri Minembwe, za Rugezi. Kuwa mbere naho nyine hari ubuce bigaruriye, birukanye inyeshamba. Kandi nkumenyesha yuko mu minsi 12 iheze, iminsi 12 iheze, dufatiye kuri uyu munsi, hariho abagwanyi barenga 680 bishikanye, bamanitse inkoho. Urumva yuko rero Cirombo igihe ciwe ni iki. Jene novuga ko Abakongomani bari mu nyishu. Yego cyane. Nibakomeze gusa kumuha inguvu, amakuhaje, no kumugamburukira. Kongo agomba ayiribere, kandi ubutazosubira kuvamirwa n'ico gihugu c'u Rwanda. Murakoze cyane. Bimwe bavuga umugwi w'iterabwoba ko hari amadokima amwe amwe agomba ahindurwe byihuse, ico kintu coba carabaye canke nabo baragize ubwoba ntibagikora? Bavuze ko bizotangurana n'itariki 1 y'ukwezi kw'11. Yarageze. Mugabo ayo madokima ntayo turabona, ntayo turabona. Kumbure ngira ngo bari mu zindi mpinyanyuro zabo zo kugira ngo barabe ko babishikako. Mugabo amagingo aya ntazo turabona. Ikibazo gisa nk'icanyuma tuzo gusozererako uno munsi, hari imyigaragambyo cino kwitwa manifestation ibiriko bibera mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Ariko tukabona ayo iyo icyatumye ibyo bibazo byose biba n'amatora, ndetse amatora yo hejuru y'umukuru w'igihugu. Ariko umukuru w'igihugu gutorwa ku majwi menshi cyane, akaba yarahiye. Ariko tukabona nka Son Excellence yagiye kwifatanya nawe. Ibi bintu bisigura iki kwa buno butaka bwo mu karere, na cyane cyane aho bamwe bari kubavuga ko umenga hoba ata n'umwe yagiye, umenga ni ibintu byakozwe mu ibanga, umenga ni ibintu bitagiye ku mugaragaro, ariko twe tukaguma tubona bisirikira? Nk'abantu batamenye inkuru, wobabwira gute mu ncamake? Urakoze cyane, bwana journaliste. Buriya tujye tugerageza gutandukanya ibintu. Imyigaragambyo mu Gifaransa ni manifestation. Mugabo imigumuko nayo mu Gifaransa tuyite insurrection, sibyo? Ijya rero ntituyite imyigaragambyo. Kumenga sinagatandukanya na jewe. Ntituyite manifestation. No. Ijya ni insurrection. Iyo tuvuga manifestation, donc kenshi manifestation ziba ziri pacifique, ni ibintu bakora mu rupfasoni, mu bugwaneza, mu bwitonzi, bafise ibintu bariko barareklama, ariko ataco bariko bonona. barasaba, ataco bonona, sivyo? Mm. Mugabo iyo baje bagashaka kwemeza leta, si gisabo kiyo bagomba kwemeza leta. Kandi ku munsi wa mbere batangiye baturira amamodoka, babomora amamoto, amasitasiyo, amazu, amasitasiyo, baturira ku bamwe munsi wa n'amabarabara mbere. n'ibindi bibagiye Sivyo? bitandukanye. Ku munsi ijya twita imyigaragambyo, ijya si imigumuko koko. Ikindi kandi ni uko ibitangazamakuru bitariko birashaka gushira ukuri ahabona kwa bijya bintu biriko biraba muri Tanzania. Ibitangazamakuru bigerageza guhisha, ntibishaka kwerekana ukuri nyako kwa bijya bintu biriko biraba muri Tanzania. Bwana mutangazamakuru, amatora yabaye igenekerezo rya 29 muri Tanzania, ukwezi kw'icumi. Umunsi w'amatora hari haheze iminsi batangaza yuko hazoba manifestation yo kwiyamiriza amatora, bitwaje ngo hari abanyepolitike bamwe bafunzwe, abandi bangajwe, n'ibindi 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 n'ibindi. Ariko se ko tuba tuzi ko umugambwe utayoborwa n'umuntu umwe, uwo bogize umukandida abaye hari ibyaha bimuhama yagirizwa, bace bamweza ngo niko aya matora yegereje? Négatif. Ubutungane bugomba gukora ibyabwo. Mu gihe rero babonye yuko abanyamugambwe, ndakavuge, uwo mukandida wabo hari ibyaha bimuhama, bakagombye guca bagira iki? Barondera umusubirira, hama bakaja guhigana. Mugabo ndashaka kano kantu ndakavuge, kumbura umwanya nuko ikiganiro kiraba kirekire cyane. Reka nsongore nkoreshe Yego. umwanya muto. Ndamaze kubyerekana ku bitangazamakuru byinshi, sivyo? Mm. Ujya mu mugambwe Chadema wibeshera ko ari wo wateguye ijya migumuko, buriya no kwibeshera, sibo bayiteguye. Ijya migumuko turaza bayiteguye, turaza bayishizemo imitahe myinshi, turaza bayihamagariyemo Abanyakenya, turabizi. Rero ujya mugambwe wibeshera ko wateguye ijya migumuko, nuko wabonye yuko bitazopfa bikunze ko woshobora gutsinda CCM ku nzira y'amatora. CCM yaratsimbataye, yaratsinze imizi, yarashinze imizi. Sinoza kuvuga ngo birera de, sivyo? Ntabyera ngo de. Birashoboka ko CCM hoba hariho amakosa yo bikora, birashoboka. Nta mwongo ubura isato. Nta mungu kuri sato. Mugabo ibice byinshi kwijana, CCM iranogera abenegihugu ba Tanzania. Niyo mpamvu iyo bagiye mu nzira z'amatora ikubita ingugu, itsinda ku majwi menshi cyane rwose. Nariko ndaraba amasanamu amwe yabaye kubigaragambya, aho bavuga ngo kuri Magufuli byari bimeze uku, byari bimeze uku. Magufuli ntari mu CCM. Cyane rwose. Mugabo mu kugumuka bagumuka bavuga ngo ntitumukeneye Samia Suluhu n'umugambwe CCM wiwe. CCM nawe bije gute ngo bawange mu gihe Magufuli yari mu CCM? Kandi bakamwemera. Bakamwemera. Uca ubona yuko ku nzira y'amatora barabonye yuko batokwatse. Reka tugumuke basi, kumbe twagumuka barashobora kuduha ibibanza canke bice mu zindi nzira z'ibiganiro, turabe ko dushikirwa. Kimwe nico ikigize kabiri, mbe direct mu buryo bweruye, ijya migumuko yabaye muri Tanzania, shaka ucita igitero cagabwe kuri Tanzania n'ibihugu bitura. Wumve ngo Amerika, Ubwongereza n'ibindi bihugu bicuditse vya Burayi na Amerika bagavye igitero kiremereye kuri Tanzania. Imana irakingira Tanzania, irabatambutsa kirya gitero. Buriya bijya byaramaze kurangira. Hajya byaraheze. Hasigaye ko ahubwo bitega feedback, retour y'ivyo Amerika n'Ubwongereza bigiye kubakorera. Attaque ya mbere barayitsinze. Urugamba rwa mbere barutsinze. Hajya beshuwe ko Samia yarinze arahirira kuyobora Tanzania kuri manda yiwe ya mbere, hajya yatsinze. Wumve ngo rero bagiye kurwana urundi rugamba, mugabo rujya rwaheze. Ndahamya yuko abazoguma mw'ibarabara bagiye guhura n'akaje karamana. Nubwo abateguye kijya gitero kuri Tanzania mu migambi yabo bifuza ko bajya barungitse muri manifestation igiti kinyamwinshi kizokwicwa kugira ngo baronke ibyo bagiriza Tanzania. Nabivuze kare yuko Ubwongereza bwatangiye propaganda i Burayi, mu bihugu bya Burayi, kugira ngo bashobore gufatira ibihano igihugu ca Tanzania. Bereka batanga ama prétexte yuko Tanzania ngo barashe igisirikare n'igipolisi ca Tanzania, ngo barishe abari mu myigaragambyo, ngo en plus de cela ngo CCM yarivye amajwi mu matora. Urumva bakeneye ko Tanzania, ubu Tanzania bagomba bayikeneshe, bayigire igihugu giciriritse kabisa, giciriritse. Ariko ibyo byose biva ku banyagihugu. Abanyagihugu gute? None ntiwumva ko abanyagihugu aribo batumye aba bantu bava mu bindi bihugu babinjira? Mutangazamakuru, mu Buganda mu mwaka w'ejo nta manifestation zabaye biyamiriza Museveni? Hari ibintu bamufatiye kandi yarishe abenegihugu bari mw'ibarabara, abandi n'ubu baracafunzwe. Hari n'igihugu na kimwe mu kigira propaganda ngo bamufatire ibihano. Muri Kenya nta manifestation wumvise zabaye? Barica n'abantu. Hari igihugu na kimwe wumvise casabiye ibihano Kenya? Mugabo mu Burundi 2015 manif zarabaye. Urabonye imyaka tumaze turi mu bihano. Magingaya hari ibihano ubundi ibihano kiri ku Burundi. Tanzania haheze iminsi mike itanashika na 10 manifestation zibaye. Propaganda zatanguye ngo Tanzania ifatigwe ibihano. Sinzi ko ibintu muriko murabitahura. Ko bikaze? Nuko bimeze. None ibi bintu bizokwerekeza? Bo urakoze cyane mutangazamakuru. Ibi bintu ugomba kumenya daboro yuko ari intambara y'akarere. Kumwe nkunze kubivuga, ni intambara y'akarere, niturondere gauche droite, nitwibaze ngo ibi biragenda gute, biraherera hehe. Iri intambara y'akarere twatanguye. Iyi migumuko yo muri Tanzania, bona journaliste, ni nkuko novuga yuko abatanzania baguye mu mporera z'uko Uburundi bwashoboye kwigobotera mu vyara byabajya barengera. Barabona ko badashobora gufata Uburundi, ntibikunda. Tanzania ihari yirebanga, yigenga, igifise ubwigenge. Ariko none ntabwo usanga ari kugira ngo bajijishe ko Burundi bwari ko bufasha muri Kongo, kugira muri Tanzania biyangare, Uburundi buce buhindukira. Nivyo ndiko ndakubwira. Duce tuguma mu ivyo bintu natwe bazava tugana. Nivyo ndiko ndakubwira. Ni mu ntumbero yo kwibaza ko bagomba kugabanura inguvu z'igihugu cy'u Burundi. Hama bikunde wanashaka mu mpunzi zigiye guhunga ziva muri Tanzania, hari amakuru amaze gusakara avuga ko amaze gutegura ko bagomba kwinjiza impunzi. Aya makuru amaze gusakara ni imigambi bateguye. Burya ege Tanzania ntibirahera, haca hinjira ba bandi. Ntiwumve navuze ngo Tanzania yarusimbye. Ntiwumve navuze ngo Tanzania yarusimbye. Ego barusimbye kuko imitego bamaze kuyibona yose. Mugabo rero hagomba habe intambara mu buryo bweruye, barasane abatanzania bahunge. Ibi bigiye kuhaba, bazongera mu Burundi, muri Kenya, mu Rwanda. Nivyo bihugu bizengurutse Tanzania. Rero mu migambi yabo nuko bagomba muri abo bazoba bitwa impunzi hazohungamwo n'abayinfiltre bavya bihugu by'abarengero. Abakozi babyo barabingene bashika mu Burundi, naho nyene bagira iki, batera akajagari, bazokwinjira tubasovye. Mugabo tuzobamesa. Ego, reka ndagushimire cyane. Murakoze cyane gutangazamakuru. Nanjye ndagushimiye. Twavuze byinshi, ariko umuntu wese aragenda aratoramo ibyo aba akeneye, na cyane cyane ko ibi bintu biba bikenewe cyane kuvugwa. Dushimire cyane abantu badukurikirana bari mu Burundi, abari mu makungu, abari mu bihugu bibanyi, abari hirya mu mpande zine z'isi. Mwese Imana ikomeze kubahezegira. Ngira tuzosubira mu kiganiro kizokurikira. Murakoze.